tema kummitus seisab siiani meie toas. Mäletan üht õhtud, kui jõime köögis kolmekesi terve absoluudi ära. Brändanil oli Tinderi date tulekul. Nädal hiljem lasi ta meile WC-s ühte demo, mille oli armujoovastus tüdrukule pühendanud. Kuigi Brändanit ei ole, on osa temas selles loos. Ehk oligi ta meie armukuller, kes lootusest paradiisi jõuda maailmale oma hinge andis. Ta nägu häihtub, kuid hääl elab igavesti. Su töö on tehtud, kuller. Laseme sul minna. Kuule, ma ei tea, Vints, no. Ma olen välja nagu mingi skinhead, no. Mida me üldse teeme siin? Ära põe, mees. Saaga ära põe. Aeg ei ole päris. Need friikad on juba ammu ära söödud. See kaste on otsas. Kaamerakud on tühjad. Video on väljas. See oli super tuus. Miljon klikki. Aeg ei ole päris, mees. Aeg ei ole päris. Vints on õigus. Mul on alati õigus. Nii väga armastasime seda tüüpi, kelle kunagi hüvasti ei saanud jätta. Mäletan siiani ta viimaseid sõnu. No davai. Kus lähed? Mõnikord mõeldib mõelda, et ta muutus kajakaks, kes paradiisi poole lendleb. Brändan võib olla meeldetuletus kõigile, et pole mõtet sittadesse mõtetesse kaduda.